Islam, dâteng orèng mahabbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, è dâlem kasempadhân malem mangkèn ka'dinto, ghulâ bhâkal ajhellassaghinâ duwâ' masalah. Sè partama babul fikih, bab fikih. Nomor duwâ' ka'dinto babut tasawuf, bab tasawuf. Sè penting mangkèn ka'dinto è dâlem fikih ka'dinto masalah babul wudu, bab wudu. Karena bânnya' orèng masyarakat ka'dinto ketika awudu, por sokor awudu. Padahal è dâlem wudu ka'dinto bâdâ keutamaan. Mangkana è dâlem sèttong hadis èdhâbuwâghi bahwasanya ketika orèng ka'dinto awudu, orèng ka'dinto awudu, setiap tetesan air sè èkawudu ka'dinto ngèbâ dhusana ghulâ sareng sampèyan. Mangkana anapa wudu ka'dinto bâdâ neng empa' anggota. Minggu bâri' pon jellassaghi, tapè sabâgiyân ka'dinto ta' hadir. Mangkèn jellassaghi polè, anapa è dâlem wudu ka'dinto è neng empa' anggota. Maksodda napa? Wudu ka'dinto bâdâ è mowa, è tanang, è sabâgiyân sèra, bân soko. Karena apa? Karena biyasana manossa ka'dinto ngalakonè ma'siyat, ngalakonè dhusa neng empa' ka'dinto. È mowa rèk-lèrèkan rèng binè', è mowa adhâbu, ghibah orèng, bâ'-nyobâ'ân orèng ka'dinto bâdâ è mowa, è lèsan. Mangkana tamaso' bâ'-nyobâ'ân orèng akrab. Mangkana Imam Ali ka'dinto adhâbu. Imam Ali pernah ètanya'aghi bi' sala sèttong non-muslim. Ètanya'aghi, "Ya Imam, ya Ali, bâdâ'â napa tamaso' hèwan napa sè asal muasalna dâri manossa? Asal muasalna nèka dâri manossa. Tapè bi' Allah èbâsto dhâddhi hèwan." Mangkana ghulâ sareng sampèyan ka'dinto tamaso' ommat Nabi Muhammad nèka èparèng rahmat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' dhusa mangkèn, ngalakonè budhu mangkèn, nèka sèksana èsabâ' neng akhèrat. Sèksana èsabâ' neng alam barzah. Tapè mon jhâman lambâ' sabellunna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto budhuna mangkèn, rosakka mangkèn, èngghi ka'dinto dhusana otabâ napa nyamana bâstona èngghi ka'dinto. Tamaso' akrab, faqala Sayyidina Ali adhâbuwâghi, "Ammal mamsukhun min bani Adam." Èdhâbuwâghi, beberapa hèwan ka'dinto sè asal muasalna dâri Bani Adam. È ka'dinto asal muasal hèwan ka'dinto dâri manossa. Gara-gara èbâsto bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara lako dhusana. Bâdâ sè napa? Tis'atun wa isyrun. Bâdâ 29 hèwan. Bâdâ 29 hèwan ka'dinto neng kètab Nawadir, karangan Al-Qalyubi. Nèka èjellassaghi bab akhèr ka'dinto. Bâdâ 29 hèwan, tamaso' napa? Fil. Nèka ghâjâ. Tamaso' akrab. Akrab nèka napa nyamana? Lang mangghâ. Lang mangghâ kan tamaso' hèwan sè sonnat untuk èpatè'è. Lang mangghâ anapa bi' Allah èbâsto? Limadza? Kana rajulan, lambâ' lang mangghâ ka'dinto rèng lakè'. Rèng lakè' napa? La yaslim. Oh, manossa sè laèn, tatangghâna, tarètanna, kancana, nèka ta' salamet dâri lèsanna. Maksodda napa? Orèng lakè' ghellâ' ka'dinto bâ'-nyobâ'ân to, aghibah, arasanan, bâ'-nyobâ'ân, ahina, gara-gara ka'dinto bi' Allah èbâsto dhâddhi napa? Lang mangghâ. Begitu juga conto napa? Contona ankabut. Ankabut ghât-ghâttèng, onèng ghât-ghâttèng sampèyan. Bâlâbâ. Bâlâbâ ka'dinto kanat imra'atan, asal muasal nyarèng binè'. Ghât-ghâttèng ka'dinto asal muasal nyarèng binè'. Limadza? Anapa Allah ka'dinto abâsto èpadhâddhi hèwan? Anapa? Karena rèng binè' ka'dinto saharat zaujaha. Nèka nyèhèr lakèna. Lakèna èsèhèr, èbâsto dhâddhi lang mangghâ. Begitu arnab. Arnab nèka kelinci. Napa bahasa Madhurâna kelinci? Termilu. Termilu kan itu kanat imra'atan, sebelum puasana rèng binè'. Termilu mangkana nemmo termilu cora' ghântheng, indah kan. Asal muasalnya memang rèng binè'. Limadza? Anapa Allah bâsto? Karena apa? Lam taghtasil. Karena rèng binè' ghellâ' ka'dinto ta' mandi ketika lastarè haid otabâ janabah. Andi' hadas rajâ otabâ haid nèka ta' mandi. Mangkana dâlem konteks Islam ka'dinto, mon orèng janabah, andi' hadas rajâ otabâ lastarè haid, ghi' ta' mandi pas adhâ'âr, ka'dinto hukumnya makruh. Tapè ollè, tapè hukumnya makruh. Pon, insyaallah bhâkal dâpa' kan. Bânnya' sebenarnya, bânnya'. Hanya beberapa bi' ghulâ jellasaghina, termasuk napa nyamana, termasuk ka'dinto Mothak, khinzir, khonfat ka'dinto landhâ'. Landhâ' jhughân asal muasannya orèng. Tapè landhâ' ka'dinto jhughân napa? Ollè dhâ'âr. Landhâ' ka'dinto ollè dhâ'âr. Pon, abâli bab wudu, mangkaman, karena bab lèsan ghi' bhuru. Nèka anapa wudu ka'dinto empa' anggota, karena è dhâlem empa' anggota ka'dinto biyasana ngalakonè dhusa. Sehingga setiap tetesan, kullu qatratin minal wudu, setiap tetesan dhâri wudu è ka'dinto ngèbâ dhusa. Sehingga napa? Sehingga awal wudu ka'dinto ènyamaè ma'ul musta'mal. Paham, ghi? Paham, nèka? Ta' onèng ghâbây wudu. Pertama kali ta' onèng ghâbây wudu. Nèka ngèbâ napa? Ngèbâ dhusa. Sehingga orèng sè serrèng ngala' wudu, daimul wudu ka'dinto, andi' keistimewaan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Orèng sè awudu dalam keadaan asarèn. Dalam asarèn, akallèya'an nèka malaèkat sè adu'aaghi. Ya Allah, kama qal, "Ya Allah, ighfir lil abdin naimit thahir." Dhâbuna, "Ya Allah, sapora'aghi orèng sè tèdung dalam keadaan soccè ka'dinto." Laèn mangkèn, dâ' napa ra manabi kaulâ ka'dinto bi' binè kaulâ nèka sè rowet kaulâ. Ènegghu' dhâddhi bhâtal nèka. Mangkana usaha'aghi ka'dinto, bân tor jhughân ka'dinto. Manabi orèng ka'dinto dalam keadaan wudu, dalam keadaan wudu, ta' andi' wudu pas ollè musibah, fala yalumanna illa nafsah. Mon orèng dalam ta' andi' wudu, ta' andi' wudu, pas èkennèng musibah, jhâ' nyoba'aghi kecuali ka abâ'na dhibi'. Karena wudu ka'dinto jhughân ajâgâ sampèyan. Wudu ka'dinto selama dalam sèttong riwayat polè, lil abdi ma lam yatatahhar. Malaèkat ka'dinto nyo'on sapora dâ' Allah, dâ' sèttong kabulâ, dâ' manossa, selama manossa ka'dinto dalam keadaan soccè. Sehingga dalam keadaan andi' wudu sampèyan, malaèkat ka'dinto nyo'on sapora dâ' Allah untuk sampèyan. Nèka faèdana wudu. Sehingga napa? Sehingga sampèyan ngala' wudu ka'dinto, èngghi dhusana sampèyan èlang. Ngala' wudu kan dhusana sampèyan èlang. Tapè dhusana sè sampèyan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto dhusana nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ dhusana sampèyan ka'dinto dâ' manossa sè laèn, dâ' tatangghâna, dâ' tarètanna. Bâdâ dhusa ka'dinto, dhusana sampèyan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sampèyan andi' dhusa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ghâmpang. Ghâmpang èsapora selama kaulâ sareng sampèyan ongghu-ongghu abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè manabi sampèyan andi' dhusa dâ' satatangghâ'ân, dâ' satarètanan, padâ manossana, nèka sampèyan ta' ollè sapora bi' Allah kecuali sampèyan nyo'on sapora. Mangkana dâlem majelis kajiyân kaulâ kadhâng dâ' nèka, ketika kaulâ jelas ghânèka, bâdâ pertanyaan, "Ra, dâ' napa, ra? Kaulâ lambâ' ka'dinto ghi' ngodâna, mon è Kalimantan, biyasana rotan-hutan ka'dinto, adhâ'âr, ra, adhâ'âr ngala' tèmpè lèma', tapè èkabâlâ duwâ', dâ' napa hokomma?" Paham nèka? Biyasana otabâ Malaysia dâ' nèka, kaulâ ngala' tèmpè lèma' èkabâlâ duwâ', nèka kan zalim, bânnè hakka. Dâ' napa carana? Èngghi kodhu mau tidak mau kodhu sarè. Kodhu sarè orèngnga. Mon ta' ètemmo, walina. Napa? Ahli warissa, bânnè walina, ahli warissa. Nèka sarè. Mon ta' ètemmo, orèngnga ta' ètemmo, ahli warissa ta' ètemmo, sampèyan ka'dinto, napa? Sampèyan ka'dinto, sampèyan ka'dinto sodako tojjhuwân dâ' orèng sè èdolimin bi' sampèyan. Paham? Tojjhuwân sè èdolimin bi' sampèyan. Tapè mon kala' pèssè bâbâli, jhâ' sapora tao bâli ka'dinto. Pon. Partama, ka'dinto nèka termasuk keutamaan faedah è dâlem wudu. Usaha'aghi kaulâ sareng sampèyan napa polè, napa nyamana sè seppo. Ra'-para' ghâllu kala', ra'-para' ma'-semma' arèya. Otabâ sè songkan, usaha'aghi terros wudu. Kenapa? Sopajâ napa? Sopajâ ketika malaèkat ka'dinto nyabut, nyabut sampèyan posisina dalam keadaan nyo'onnaghi sapora bi' malaèkat. Karena apa? Orèng sè andi' wudu, napa sèdhâ ècabut bi' malaèkat dalam keadaan andi' wudu, nèka tempona èsapora bi' malaèkat. Èkosa'aghi ka'dinto. Mangkana napa nyamana, tor jhughân sampè' napa? Sampè' matè pon, sampè' matè pon nèka disunnahkan untuk èwudu'in. Disunnahkan untuk èwudu'in. Tapè mon la matè, dhâng-kadhâng bâdâ pertanyaan. Mon la matè ka'dinto, lastarè èwudu'in pas ètegghu' bi' sè binè', ta' masalah. Dhâng-kadhâng ta' èbâghi, binèna negghu' ta' èbâghi, dhâng-kadhâng. La, la bhâtal, ta' bhâtal. Sè bhâtal ghi' sè binè', mon sè lakè', ta' masalah. Tapè mon bânnè mahram, èngghi ta' ollè neggu' walaupun la matè. Wa qal, è ka'dinto è dâlem napa nyamana, è dâlem bab napa wudu ka'dinto bâdâ fardhu, nèka on-laonan, kan. Bâdâ syurutul wudu, bâdâ syarat wudu, bâdâ fardhuna wudu, bâdâ parkara sè èbâtallaghi è dâlem wudu. Paham, ghi? Bâdâ sè èbâtallaghi è dâlem wudu nèka on-laon, kan. Sè partama nèka furudul wudu. Syarat fardhu sè è ka'dimma fardhu ka'dinto manabi sampèyan nèngghâllaghi sala sèttonga nèka hukumnya bâtal. Ta' sah maksodda ka'dinto. Tapè setiap fardhu ka'dinto ada batasan. Setiap fardhu ka'dinto ada batasan. Insyaallah mon fardhuna wudu sampèyan paham. Jelas kènè'-kènè' mestè hafal ka'dinto. Faqala furudul wudu, dhinèng fardhuna wudu, sittatun ka'dinto ennem. Sè partama, an-niyatu ka'dinto niyat. Niyat ka'dinto asajjhâ sampèyan ka'dinto Sampèyan ka'dinto asajjhâ untuk ngalaksana'aghi wudu. Cokop nawaitul wudu'a, cokop. Anwil wudu'a, ta' osa, "Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fadlan lillahi ta'ala," bânnya' ghâllu. Ta' masalah, bagus. Cokop nawaitul wudu'a, nèka cokop. Niyat kaulâ, ca' Madhurâ padâ. Niyat kaulâ awudu'a, selesai. Paham, ghi? Dan ketika sampèyan posisina niyat ka'dinto, ketika aèng bâdâ è mowa. Ketika aèng bâdâ è mowa, baru sampèyan niyat, sampèyan niyat kaulâ awudu'a. Nèka sah. Mon sampèyan aniyat sabellunna aèng bâdâ è mowa, maksodda ketika aèng nyeddhing mowa, baru sampèyan niyat awudu, nèka hukumnya sah. Nèka niyat, nawaitul wudu'a, atau nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari. Beda halnya ketika orèng ka'dinto dalam keadaan istihadhah otabâ cercer. Orèng dalam keadaan istihadhah ka'dinto ta' cokop nawaitul wudu'a, tapè nawaitu at-taharah otabâ awudu'a listibahati sholati. Niyat kaulâ awudu'a sopajâ ollè ngalakonè sholat. Anapa? Karena orèng istihadhah, istihadhah nèka kalowar dârâ terros. Ta' bu-ambu kalowar dârâ, sehingga kadhâng-kadhâng mon orèng napa nyamana lastarè awudu, kalowar dârâ polè. Mestèna kan bâtal nèka, parkara sè bâtal. Tapè è dâlem wudu ka'dinto èberri' solusi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara listibahati sholati, kaulâ awudu'a otabâ taharah untuk napa nyamana, sopajâ ollè ngalakonè sholat. Ghâmpang bab wudu ka'dinto. Paham, ghi, bab niyat? Insyaallah dhâggi' bâdâ pertanyaan, bi' ghulâ buka pertanyaan. Wa qala, nomor 2 kata, ghuslul wajhi, nèka massowèn mowa, bâdâ mashul wajhi, bâdâ mashu, bâdâ ghuslu. Manabi mashu ka'dinto ngosap. Manabi ghuslu ka'dinto kodhu bâdâ aèng sè aghili. Jhâ' sampèyan ngala' wudu dâ' nèka. Polana cellep ngala' wudu dâ' nèka. Ya, paham? Èngghi bâtal nèka, ngala' wudu bâtal nga' nèka. Nèka, napa? Kodhu aghili. Aèng ka'dinto kodhu aghili. Kamma bâtessna? Bâtessna ka'dinto, mowa ka'dinto bâtessna nèka poco'en napa nyamana obu'. Poco'en obu', paham, ghi? È ka'dinto. Manabi napa nyamana manabi lanjhângnga. Lèbârrâ nèka bi' napa? Kopèng bi' kopèng. Tapè kopèng ka'dinto kodhu è kennèng. Bântor jhughân bâbâna dhâqan ka'dinto nè. Sehingga napa? Sampèyan awudu ka'dinto kodhu lebbi dâri tempat tombuna, napa? Tombuna robu'. Kodhu lebbi, tor jhughân ka'dinto kodhu lebbi, ka'dinto jhughân lebbi, bân jhughân ka'dinto kodhu lebbi. Paham, ghi? Jhâ' pas napa, ghâ-oghâ kan awudu è ka'dinto ta' kennèng sakalè. Dhâng-kadhâng ka'dinto ta' kennèng. Maghi sampèyan ka'dinto karana nèka tamaso' syarat sholat. Maghi sampèyan abhâjâng 100 kalè khusyuk sampè' ngès-nangès, ta' sah. Ta' sah. Ta' ollè ghânjhârân. Jhâ' ghulâ ta' onèng makè, bi' sèra soro ta' ngajhi. Paham, ghi? Mangkana imam sè nyamana ka'dinto Hasan Al-Basri adhâbuwâghi, "Man ta'abbada bi ghairi ilmin, kana fasaduhu akbaru min sholahih." Orèng sè ibadah tanpa dasar ilmu, karosakanna ka'dinto lebbi sara daripada kabhâghusânna. Maksod ta' ollè ghânjhârân. Mestèna wudu ka'dinto ngèbâ dhusa, nèka ngèbâ dhusa, dhusana sè bâdâ è mowana ka'dinto èghibâ bi' aèng, Tapè manabi sampèyan ta' sah, yâ adâ', pagghun cekka' dusana. Paham? Insyaallah dâggi' praktekkaghi. Dâggi' praktekkaghi. Nah, ketika èmowa ka'dinto, jhâ' sampè' kènè'aghi. Mè' jelas. Mè' binè' ta' patè ngatèla. Soalla bab rèng binè' itu. Manabi sampèyan awudu, sampèyan awudu, ka'dinto, aèng ka'dinto kodhu nyeddhing dâ' sadhâjâna mowan. Batasan ghellâ' ka'dinto, èrèng, lanjhângnga. Sehingga napa? Sehingga manabi awudu aginjuwân, biyasana rèng binè' mon awudu dâ' nèka. Oke. Dâ' nèka wudu. Nèka ta' èkennèng aèng, batal. Paham? Nèka ta' èkennèng aèng ini. Karena ini, oke. Aduh, polana tako'-tako' napa tadâ' sè namèran. Bâdâ nèka nè. Pawudu, nèka jhughân mowa nèka. Jhughân mowa sehingga napa? Sehingga manabi ta' èkennèng aèng, nèka hukumnya batal. Paham nèka? Tor jhughân biyasana orèng binè' ka'dinto bânnya' beddhâ'ân. Bânnya' beddhâ'ân ketika awudu, aèng nèka aobâ. Aobâ potè. Oh, aobâ potè karena bânnya' beddhâ'. Nèka jhughân ta' essa, kodhu buwâng ghâllu. Nah, dâggi' konteksnya dâ' nèka. Dâggi' nèka hukum, dâggi' hukum ka'dinto. Dâ' napa hukumnya manabi orèng amantan? Bân bâri' jelassaghi bi' ghulâ ghi, bâri' jelassaghi. Orèng amantan, mantanna kol satengnga tong. Dândânna dâri kol 8. Èngghi ta' èngghi? Adândân kan kol 8, kok 3 jam. Dândân nèka 3 jam, 4 jam. 3 jam kol 8. Ta' andi' wudu. Lastarè ka'dinto adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paham, ghi? Allahu Akbar, Allahu Akbar, adzan. Adhu, dâ' napa sè awudu'a? Sè awudu rèng binè' nèka dâ' napa? Mon awudu, duh, rosak. Acara nèka rosak. Paham? Polana apa? Mon awudu adâ' beddhâ'. Jhâ' la 3 jam, mon awudu, marè. Mon ta' wudu, èngghi posisina, mon ta' wudu, orèng ka'dinto ta' bhâkal asolat. Karena apa? Mon orèng amantan biyasana sampè' asar. Solusi dâ' napa? Bânnya', bânnya' ka'dinto ta' abhâjâng. Mantan binè' nèka ta' abhâjâng. Dhâng-kadhâng mantan lakè' padâ ta' abhâjâng. Pas barokah, dâ' napa? Wa' kaèna ghi' nangès, sè adu'aaghi, "Ya Allah, barik lahuma, wasi' arzaqahuma." Tapè sè èdu'aaghi ta' abhâjâng, ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas dâ' napa? Pas ètorot bi' rèng seppona. Barokah ka'emma jhâ' bâdâ ma'siyat. Bâlâ, malaèkat ka'dinto, malaèkat, sebagian ulama adhâbu, bâdâ ghâmbhâr saos, bâdâ napa nyamana patung è romana ka'dinto, malaèkat rahmat ta' maso', bâdâ patung nè. Patung ondi' mota bâdâ ghâmbhâr. Napa polè bâdâ orèng ma'siyat? Solusina dâ' napa? Solusina ka'dinto dâ' nèka. Solusina manabi bisa, manabi bisa sè binè' ka'dinto posisi dalam keadaan andi' wudu. Walaupun 3 jam awudu ghâllu, pokokna usaha'aghi dalam keadaan andi' wudu. Mon ta' bisa dalam keadaan andi' wudu, nèka jamak ka asar. Karena sebagian ulama mengatakan ollè ajamak solat dalam keadaan andi' hajat. Paham, ghi? Ollè jamak è asar. Berarti napa? Asar kodhu marè. Mon sampè' Isya, misalnya, èngghi kodhu abhâjâng è dhuhur, asar èjamak ka, èpapolong ka dhuhur. Paham nèka? Jhâ' torot, Ma'. Jhâ' torot. Tanya'aghi, manabi sampèyan ta' onèng, tanya'aghi. Pon. Nèka è dâlem bab napa? Bab mowa. Bâtoro jhughân è dâlem bab mowa ka'dinto, napa'a bhâi, walaupun napa, walaupun napa nyama ka'dinto bulu, masalah buluna ka'dinto lanjhâng, nèka jhughân kodhu èalirin aèng. Kodhu ngalir. Maksud kodhu ngalir kan bânnè pas kodhu dâ' nèka. Sampèyan aèng, ngala' aèng, ketika dâ' nèka jhughân bisa ngalir. Paham nèka? Pon, nèka bab napa, duwâ' pon. Niyat jhughân masowen mowa. Nomor 2 kan itu, ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Jhughân napa? Nyèram tanang duwâ', nyèram tanang duwâ' sampè' kol-cèngkol. Kol-cèngkol, nèka, onèng kol-cèngkol, ghi? Napa ta' onèng? Kol-cèngkol ka'dinto bânnè pas dâ' nèka. Polana syuting ngangghuy nèka, ghulâ biyasana ta' ngangghuy. Kol-cèngkol. Dhâng-kadhâng orèng ka'dinto mon awudu sampè' ghânèka nètto. Saparo cèngkolla ta' èkennèng. Sah, ta' sah. Kodhu malebbihi dhâri cèngkol. Sampè' kato nèka. Kodhu malebbi. Sampè' kato hukumnya sonnat. Paham, ghi? Nah. Nèka è dhâlem napa nyamana maswè tanang duwâ'. Maswè tanang duwâ' ka'dinto sampèyan dhâri attas bisa, dhâri apa, dhâri kanto jhughân bisa. Sabâbbhâ berbeda pendapat jhughân, manabi bâdâna napa, manabi sampèyan awudu kadhibi', wudu dhibi' dhâri kantona, dhâri napa nyamana? Mon ngangghuy kran, atau dhâri kanto. Sè sonnat, sè sonnat. Tapè manabi sampèyan langsung ta' masalah. Di attas otabâ dhâri pojo'na tanang. Nèka è dhâlem tanang. Bân jhughân, parlo jhughân, jhâ' sampè' è dhâlem maswèn anggota bhâdhân ka'dinto bâdâ sesuatu sè nyegghâ aèng. Conto napa? Contona èccèt. Èccèt ka'dinto, aèng ta' maso' ka kolè', ta' dâpa' ka kolè'. Mon ta' dâpa' ka kolè', berarti sebagian dhâri anggota ka'dinto ta' kennèng aèng. Hukumnya batal. Dhâggi' kembali ka dhâlem conto, dâ' nèka conto, maconto. Biyasana pertanyaan dâ' nèka biyasana. Ghulâ lastarè solat, ra. Ghulâ ka'dinto lastarè solat. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ternyata bâdâ è tanang ghulâ ka'dinto bâdâ cèddhâ. Paham, ghi? Bâdâ pertanyaan nèka, ghi? Bâdâ cèddhâ. Ghulâ ka'dinto ngolang solat, napa ghulâ cokop-cokopaghi ka'dinto? Nèka kodhu jhelling, manabi sampèyan sabellum awudu ka'dinto onèng jhâ' bâdâ cèt, ternyata lastarè solat sampèyan enga', sampèyan kodhu awudu polè bân abhâjâng polè, buwâng ghâllu cèt. Mon sampèyan ka'dinto lastarè ka'dinto, napa sampèyan ka'dinto kemungkinan bâdâ cèddhâ, kemungkinan cèt ka'dinto lastarè wudu otabâ sabellum wudu, sampèyan ka'dinto hukumnya sah untuk asolat. Misalnya solat, engko' rè mungkin, mungkin nèka ragu-ragu, arè cèt rèya marèna wudu, apa lastarèna wudu? Sè teppa' nèka dhâddhi hukumma lastarèna awudu. Pon. Ar-rabi' mashul yadaini, mashul yadaini, maswèn, bân jhughân dâ' nèka, bân jhughân karena tanang biyasa nèka bânnya' rèng binè' nèka. Onèng pitek, pitek, nyaman pitek. Èngghi, pitek. Bânnè enten mon pacar ta' masalah. Mon pacar ka'dinto hukumnya ta' masalah. Bâdâ pitek sè anu kan. Èngghi, pitek. Nèka kodhu bukka' ghâllu. Karena pitek ka'dinto aèng ta' maso' ka koko. Aèng ka'dinto ta' maso' ka koko. Jhughân apa? Jhughân manabi bâdâ nyapa? Bâdâ pulpen, èkennèngan osowè ghâllu. Bâdâ nèka. Napa nyamana? Bâdâ nèka nè. Napa? Mangsèn, oso ghâllu. Manabi ta' bisa, ta' masalah. Nèka asar. Paham? Nèka teng-ateng. Dhâggi' maghi bâdâ pitek pagghun èangghuy. Pagghun apa? Pagghun awudu ta' batal ka'dinto. Wa rabi' mashur ra's. Nah, nèka mashur ra's nèka ngosap sebagian sèra, walaupun sèttong obu' sampèyan ta' masalah. Cellep ghâllu sèttong obu' bâdâ nèka bi' sampèyan. Èngghi ta' masalah. Tapè, nèka sampèyan ka'dinto èberri' kasempatan bi' Allah ketika ngosap sebagian sèra ka'dinto, ghânjhârân bi' Allah ètotta'. Sehingga napa? È dâlem sèttong riwayat bahwasanya setiap tanang ngosap, setiap ngosap obu', è dâlem wudu' dâ', ngosap obu' sè bâdâ aèngnga, setiap obu' sè èkennèng aèng ka'dinto, likulli sya'ratin hasanah, bân sèttong obu' ka'dinto sèttong kabhâghusân. Sèttong obu' sèttong kabhâghusân. Napa polè bânnya'? Mangkana sè sonnat ka'dinto è dâlem awudu' dâ' nèka. Sè sonnat ngala' aèng dâ' nèka. Sopajâ napa? Sopajâ obu' sadhâjâna ka'dinto èkennèng aèng. Ketika èkennèng aèng ka'dinto, èngghi sèttong kabhâghusân, sèttong napa obu' nèka sèttong kabhâghusân. Paham, paham nèka? Nèka mon andi' obu', tapè mon lanjhâng obu'na cokop sakalèyan. Otabâ gundul, cokop sakalèyan. Wa qala, nèka mashul sebagian sèra. So, tapè jhughân mon napa ngosap, napa sebagian sèra ka'dinto, manabi obu'na ta' lebbi. Misal dâ' nèka, bâdâ orèng ka'dinto andi' obu' lanjhâng. Lastarè awudu' mowa bi' tanang, ternyata polana sengka, èkala' co'-poco' tho' è kanton. Paham? Èkala' è kanton tho', endel dâ' nèka èkala' kanto. Nè hukumnya jhughân ka ta' sah, kodhu ècètak. Bâdâ è batasan cètak. Paham nèka? Wa qala al-khamis ghuslur rijlaini. Ghuslur rijlaini nèka massowè soko duwâ' sampè' napa nyamana? Sè'-bisè' ghi, sè'-bisè' nèka, kanto nèka, sè'-bisè' nèka kanto nèka. Tel-pentel ghi, nèka kanto nèka. Sampè' kanto nèka. Kodhu malebbi. Mon rang-korang è kadhâng-kadhâng rang-korang è kanto bânnya', tapè kadhâng-kadhâng è kanto nèka ta' ollè, ta' èkennèng aèng. Nèka jhughân bhâtal. Kodhu malebbi dhâri tel-pentel, tel-pentel ghi. Sampè' kanto nèka. Paham nèka? Nèka napa nyamana è dâlem napa nyamana? È dâlem massowèn soko duwâ', è dâlem massowèn soko duwâ'. Bân terakhir ka'dinto, bân terakhir ka'dinto at-tartib, nèka tartib, kodhu berurutan. Èngghi sè adâ' kodhu sè adâ', èngghi sè è budi èngghi kodhu sè è budi. Nèka è dâlem tata carana awudu. Ka'dinto è dâlem tata carana awudu. Napa nyamana? Biyasana è ka'dinto dhâggi' bâdâ konsep dâ' nèka. Manabi orèng dalam keadaan infus, otabâ orèng ka'dinto dalam keadaan èperban, dâ' napa hukumnya? Orèng dalam keadaan èperban ka'dinto, sampèyan mon konteks Imam Syafi'i, sampèyan awudu, lastarè awudu, sampèyan tayammum, perban anggota awudu nèka tayammum. Anu, Pak, sebagai ganti tayammum ka'dinto, sebagai ghântè napa nyamana, anggota sè èkètè' kennèng aèng. Awudu ghâllu pas terros osap. Jhâ' pas sampè' ta' abhâjâng. Jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Dhâng-kadhâng dâ' napa namong cemmer. Dhâng-kadhâng mon cemmer. Mon sampèyan cemmer, èpandi'i ta' bisa. Pokok sampèyan ngala' wudu. Mon ta' bisa ngala' wudu, tayammum. Bhâjâng, bhâjâng pon. Sebisa mungkin. Karena apa? Wudu ka' bhâjâng ka'dinto bisa manjheng, bisa toju', bisa tèdung, bisa tang-ghântangan, jhughân bisa dhep-ghedhebbhân. Insyaallah, apa, napa nyamana kajian-kajian yang akan datang ka'dinto jhughân jelasaghina tata carana bhâjâng, toju', tèdung, bi' tèdung mèrèng, tèdung ghântang, bân dhep-ghedhebbhân. Sopajâ napa? Sopajâ orèng sakè' pon, dhâng-kadhâng mon orèng sakè' sakonè', biyasana rèng po-seppo ka'dinto, nèka pas ta' abhâjâng. Usaha'aghi abhâjâng. Tayammum mè' sampèyan. Karena apa? Karena kewajibanna na' poto nèka. Mon sampèyan bi' sampèyan ètorot, dhusa sampèyan. Mon ètorot ka'dinto dhusa. Nèka dâlem bab wudu, pon ghi. Insyaallah lobâr praktek. Insyaallah praktek. Mangkèn ka'dinto masalah bab tasawuf. Malè sampèyan padâ atè, nèka bab hukum. Hukum sabi' bhunten. Nèka mangkèn nèka bab atè. Nèka neng kètab Nashoihul Ibad, karè sanapa mennit? Kè abit. Wa qala al-maqalatu tasi'a wa ishrun. An Hamid Al-Laffaf rahimahullahu ta'ala. Nèka dâri Syekh Hamid Al-Laffaf. Annahu qal, "Arba'atun minal umur talabnaha fi arba'atin minal masalik, fa akhta'na turuqaha, ay tilkal umur al-arba'ah, fa wajadnaha fi arba'atin ukhra minal masalik." So, ca'èpon Syekh Hamid Al-Laffaf nèka dhâbu dâ' nèka. Sè engko' nyarè, sè engko' jârèya, ca'èpon. Sè engko' nyarè empa' parkara. Nyarè empa' parkara neng empa' posisi. Tapè sè empa' jiyâ bi' engko' ta' ètemmo, ètemmona neng empa' sè laèn. Misal dâ' nèka, ghulâ ka'dinto nyarè pèssè ghulâ. È adâ'ân ca'èpon ghulâ ghâgghâr è adâ'ân masjid. Tapè ta' ètemmo è adâ'ân masjid ka'dinto, ètemmo è pèngghir masjid. Ghulâ nyarè empa' parkara neng empa' jhâlân. Neng empa' jhâlân, tapè sè empa' parkara ta' ètemmo neng empa' jhâlân, ètemmo neng jhâlân sè laèn, bi' ghulâ. Faqala madza? Nèka sampèyan tegghu', tegghu' ka'dinto, sopajâ ghulâ sareng sampèyan odi'in nyaman. Faqala, bân bânnya' masyarakat ka'dinto bânnya' sala è ka'dinto. Wa qala, "Talabnal ghina fil mal." So, ca'èpon Syekh Hamid Al-Laffaf, engko' jârèya nyarè kasoghiyân fil mal è dâlem arta. Pokok mon tang arta bânnya' engko' soghi. Mon tang arta bânnya', tana bânnya', roma ghântheng, andi' mobil, binè empa' misalla, pon sèttong saos. Pokok mon tang arta bânnya', pèssè bânnya', berarti engko' soghi. Ca'èpon Syekh Hamid Al-Laffaf. Faqala, "Akhta'na," ternyata engko' jiyâ sala. Kasoghiyân jiyâ bânnè membuat sèngko' jiyâ apa? Bânnya' pèssè, bânnya' arta, bânnè membuat engko' soghi. Faqala madza? Faqala, "Fawajadnaha fil qana'ah." Tapè engko' ollè kasoghiyân ka'dinto è dhâlem sèfat qana'ah, narèma. Orèng soghi, bânnya' pèssèna, mon ta' narèma kalabân sè èparèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mèskèn. Anapa? Orèng mèskèn nèka korang. Orèng mèskèn ka'dinto korang. Mon orèng bânnya' pèssèna, tapè marasa korang ètto', nèka mèskèn. Mangkana, dhâddhi manossa ka'dinto, seorang muslim kodhu andi' mental soghi. Jhâ' andi' mental mèskèn. Jhâ' bâdâ roko' sadhâjâ mènta polè ka kancana. Bâdâ ghi. Èngghi kodhu mènta, nèka mental mèskèn nèka. Ta' narèma, ampon, èman ghâllu. Menapa? Ghulâ ka'dinto ya, engko' nyarè kasoghiyân neng arta. Mon cèpon ghulâ, cèpon, èncan engko' rowa. Mon andi' pèssè bânnya', engko' rè soghi. Ternyata engko' jiyâ sala. Anapa? Samangkèn jhelling bânnya'. Orèng ka'dinto soghi, ruwet. Odi'na ruwet. Korang. Jhâ' cèpon sampèyan, mon pèkkèr sampèyan. Bâgi, apa, artana pèttong toronan ta' karè tadâ', ènca'an sampèyan. Tapè mon ca'na orèng, ghi' korang. Andi' mobil ghi' korang cèpon sampèyan. Oh, alhamdulillah, jhâ' engko' andi' mobil, nah, ghi. Wa qala madza, engko' ka'dinto nyarè kasoghiyân, ca'na engko' kasoghiyân jiyâ bâdâ neng arta bânnya'. Tapè engko' sala. Tang pèkkèran jiyâ, pasarèyan engko' jiyâ sala. Napa? Engko' nemmo kasoghiyân ka'dinto bâdâ neng qana'ah, narèma kalabân sè èparèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan narèma sè èparèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tennang. Misal bân arèn sampèyan ollè 100.000, narèma alhamdulillah. Tennang odi'na sampèyan, ta' kèr-pèkkèran. Mon 10.000 korang, ghi' alako kamma lako, ghi' alako kamma lako. Nèka adâ', odi'na sampèyan ta' karè tennang. Paham nèka? Pokokna andi' mental soghi, empon. Napa polè, napa sampèyan ka'dinto marèngè, mangkana coro jhuwi'. Ca'èpon napa Syekh Imam Baihaqi dhâbuwâghi, faqala madza? "Istanzil rizqa, istanzil rizqa bis shadaqah." Jhuwi', ghuwi', mon ca'èpon rèng ten bârâ', jhuwi'. Mon kato ghuwi', ghuwi', padâ ghi. Ghuwi' rejekkè ka'dinto bis shadaqah, kalabân sadhâka. Pènta patoron rejekkè ka'dinto bis shadaqah. Nèka ulama nèka èberri' jhâlân kaulâ sareng sampèyan. Mangkèn sampèyan ta' toron, duh, nangès, rè-sarèyan. Kodhu ghuwi' padâ bi' pao. Pao mon mèddhân, masyaallah, ta' ghâr-ghâghâr, ghuwi' bi' empèyan kalabân napa? Ghâlâ. Sadhâka ka'dinto, sopajâ toron, sopajâ toron ka'dinto napa? Kodhu ghuwi' kalabân sadhâka. Pèssè ka'dinto, napa nyamana rejekkè. Paham nèka? Faqal. Mangkana sadhâka bâgi nè'-sakonè' sadhâka, ta' masalah. Bân arè usaha'aghi, bân arè ka'dinto sampèyan, misalla, mon lèbât è adâ'na masjid, sabâ' è masjid, misalla 5.000, 1.000, ta' masalah. Karena apa? Karena Allah ka'dinto, Allah ka'dinto, karena Allah ka'dinto nyimpen ridhona neng ta'atta manossa. Nyimpen kabhendhu'anna è dhâlem kama'siyadhân manossa. Dhâng-kadhâng ta'atta kabhâghusân sè kènè' ka'dinto, Allah ridho maso' sowarghâ. Bâdâ dhâng-kadhâng ma'siyat bânnya', masyaallah, ma'siyat jâ-rajâ, tapè ta' napa, ta' maso' naraka. Karena apa? Karena sèttong kalakowan. Dhâng-kadhâng ka'dinto napa? Ma'siyat sakonè' dhâddhi jhâlân ka naraka. Paham, ghi? Mangkana sabbhân ka'dinto bâdâ orèng nèka napa nyamana matè'èn lala', matè'èn lala' maso' naraka. Anapa? Kata suatu ketika nèka bâdâ neng sèttong daerah. Sèttong daerah ka'dinto non-muslim, non-muslim. Nèka èdhâbuwâghi, sepakat masyarakat, poko'en mon sapa-sapa orèng sè lèbât, sè lèbât roma rèya, sè lèbât daerah rèya, kodhu mberri' kurban. Poko'en matè'èn napa'a bhâi, embi', sapè, sapan. Ternyata bâdâ orèng mèskèn lèbât, muslim. Orèng mèskèn lèbât ta' èbâghi. Pakon nyembelli, ta' poro, ta' ghâdhuwân, ghulâ ta' ghâdhuwân. Pas adhâbu napa? Ca'èpon pajâgâna ka'dinto, ta' napa kakè jârèya berkorban matè'èn lala', korbannaghi, niyataghi untuk napa nyamana berhala. Gara-gara ka'dinto. Matè'èn lala' gara-gara berhala, ngorbannaghi lala' gara-gara berhala. Onèng berhala, patung, ka'dinto èmaso' naraka gara-gara napa nyamana? Lala'. Mangkana mon sampèyan ambuwâng sampah, usaha'aghi niyataghi sodako ka lala'. Bângtè matè dhâ'âr bi' sampèyan. Otabâ ka misal ta' dhâ'âr, jhâ' pawâng-buwâng niyat, karena likulli syai'in, napa, sabbhân-sabbhân parkara ollè ghânjhârân bân ta' ollè ghânjhârân tergantung dâri niyat sampèyan. Sampèyan abhâjâng, ta' niyat, tadâ' ghânjhârânna. Sampèyan ka pasar, bi' ka masjid, entar ka pasar, tojjhuna alako nafako. Tapè bâdâ orèng ka pasar, tojjhuna kong kènè entar tok, nèka laèn ghânjhârân. Tergantung dâri niyatta sampèyan. Paham nèka? Faqal, pon. Wa talabna, sè nomer dua, wa talabna rahata zawalal masyaqqah fit tsaurah, padâ. Wa wajadna fi qillatil mal. Sèngko' jhâ' pon, Hamid Al-Affaf, engko' jârèya nyarè katennangan odi', katennangan odi' ka'dinto fit tsaurah è dâlem bânnya'an arta. Pokokna cèmpon kaulâ mon bânnya' arta odi' nyantai. Napa nge-fly cèmpon, cèmpon bhâsa kan nge-fly, terbang, pon santai. Pokokna andi' pèssè ngaèla bhâi apa. Tapè napa faqala madza? Fa wajadna fi qillatin. Tapè engko' jârèya nemmo katennangan odi' è dâlem sakonè' arta. Coba sampèyan ngèbâ sepeda motor sè arghâna 50 juta kanto. Mon ta' lèng-katolèngan, tako' èlang tok. Oke. Pon andi' pèssè bânnya' bâdâ orèng ka'dinto, masyaallah. Proyek, mon tempon proyek toron, ghi' ruwet. Mon proyek ghi' ta' toron, bit-abit, abit, ghi' ta' ron-toron, ghi' bisa ghellâ', santai. Proyek toron, ruwet. Paham? Katennangan atè ka'dinto ètemmo è dâlem kalabân napa nyamana, è dâlem, napa nyaman, è dâlem sakonè'an arta. Maksodda kop-cokop. Kop-cokop. Mangkana kaulâ sareng sampèyan, ya kafi. Jhâ' pon jhâ' nya'-bânnya', men. Cokop, ya kafi, cokop. Terro mobil, ollè. Terro sepeda motor, ollè. Terro roma, ollè. Nèka cokop. Sehingga napa? Sehingga ghu'-lagghu' penghisaban ta' bit-abit. Jhâ' èhisab ghu'-lagghu' tanya'aghi bi' Allah, nèka ta' bit-abit. Pon. Fa wa qala, "Wa talabna ladzata fin ni'mah, fa wajadna fi badani sahih." Cèpon, sèngko' jârèya nyarè nyaman odi', ghellâ' katennangan odi', nyaman odi', fin ni'mati, è dâlem kanikmatan. Satè, napa nyamana, napa ghulè, mungkin kanikmatan, nyaman odi' nèka, masyaallah, napa nyamana mobil sè ghântheng. Napa ghulè nyarè kan kanikmatan odi', nèka neng, napa, kenyamanan odi' è dâlem kanikmat sè èparèng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya napa nyamana kasorra spring bed, romana masyaallah, AC-an, sala, cèpon. Cèpon Syekh Hamid Al-Af sala engko' jâ napa? Engko' nemmo kenyamanan odi' è dâ' fi badani sahih, è dâlem kasehatan. Mon sampèyan kè' ghighi, bâdâ satè, ta' kèra kakan, napa polè tèpon molodhân, pas sakè' ghighi, lo ta' nyaman sakalè. Nyaman padâ bi' napa'a bhâi, mon napa abâ'na sampèyan sakè', ta' kèra nyaman. Soghi, soghi misal. Tapè stroke, adhu, ngakana napa, sampèyan? Mangkana, endam ghulâ nemmo kenyamanan odi' ka'dinto è dâlem napa? È dâlem badani sahih, è dâlem bhâdhân sè sehat. Mangkana bâdâ sèttong kèyaè adhâbu ka ana'na, "Cong, kakè jârèya mon è pondhuk, ngakan panyaman, tèdung panyaman." Pokokna ngakan panyaman, bânnè pas kongkèn soro mellè sè rang-larang, bhunten, palapar ghâllu. Mon lapar, maghi jâ cabbhi bi' tahu, puh, cè' nyaman, no. Padâ mon ngantok, mon ngantok, kan. Maghi è adâ'na romana sampèyan, puh, cè' nyaman. Paham, ngghi? Kenyamanan tergantung dari sampèyan. Tergantung dari sampèyan. Wa qala, "Wa talabnal ilma fi batni syab'i wa wajadna fi batnil ja'i." Sèngko' nyarè èlmo, can ko' èlmo ghâmpang maso', mon engko' cèpon, mon engko' jârèya, napa engko' kennyang. Tapè sala, kennyang nèka sulit maso'na èlmo, tapè engko' jârèya nemmo ghâmpang maso'na èlmo ketika engko' dalam keadaan lapar. Cèpon. Wa qala sè terakhir, sè terakhir kata faqala madza. Nèka sampèyan, sampèyan nèka tegghu' nèka, bulâ sè tegghu' nèka. Faqala, "Wa talabnar rizqa fil ardi, wa fawajadnahu fis sama." Sèngko' nyarè rejekkè neng bhumè. Ghulâ sang sampèyan sè rejekkè ka'dinto mesthè èsarè è bhumè. Bu èghusèr, man ka'emman sampèyan, kalowar dhisa, kalowar naghârâ, acem-macem. Wa qala, tapè engko' ta' nemmo rejekkè. Rejekkè ètotta' ongghu bi' Allah nèka bânnè è bhumè. Engko' nemmona totta'an rejekkè ka'dinto fis sama'i, neng langngè'. Nangès mènta ka Allah. Anapa? Karena napa? Karena pembagian rejekkè ka'dinto bâdâ è langngè'. Mangkana sabellum èbâgi, nyo'on sampèyan sopajâ bânnya' pagghun toron è bhumè. Jhâ' dhâng-kadhâng mangkèn laèn. Masya Allah, mon napa nyamana, manabi alako, semangat. Mon soro adu'a, iyâ ta' iyâ. Tok-ngantok nèko. Ya Allah, kecuali mon bâdâ masalah, nangès. Paham? Maksudnya napa? Sampèyan è langngè' pènta kèya, sarè kèya è langngè' ka'dinto. È bhumè jhughân pènta. Mangkana rejekkè ka'dinto bâdâ tello'. Sebagian ulama adhâbu bâdâ tello'. Rizqul mau'ud. Bâdâ rejekkè ka'dinto memang dijanjikan bi', napa? Memang makful, memang bagian, sudah jaminan. Oh, bâdâ sè adhâbu, napa nyamana orèng odi' nèka ta' karè, napa nyamana ta' karè matè kalaparan. Memang bâdâ napa? Bâdâ jaminan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto misalnya koto. Koto kadhâng ngakan dârâ. Tapè walaupun èsabâ' è lem napa nyamana, è lem nyèyor, nèka ghi' odi'. Karena udah jaminan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ rejekkè maksum, rejekkè bâgiyân nèka rejekkè ka'dinto ta' bhâkal èkaollè bi' sampèyan kecuali sampèyan alako. Mon ta' alako, ta' ollè. Bâdâ rejekkè ka'dinto mau'ud. Rejekkè ka'dinto memang disiapkan janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Orèng sè takwa ka sèngko', ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri'na solusi, tor jhughân èberri'na rejekkè tanpa napa, dianggep-anggep, ta' mo-temmo la andi' rejekkè. Mangkana tamaso' mau'ud ka'dinto, maca Waqiah, sholat duha. Nèka sarè kabbhi. Maksod napa? Rejekkè ka'dinto bâdâ jhâlân tolla, bâdâ jhâlân bâbâ. Sampèyan bânnya' bâbâ, ghi' lesso sampèyan. Èngghi bâdâ, kodhu angghuy, attas angghuy, bâbâ angghuy, malè padâ bâdâ santa'. Paham nèka? Kodhu dâ' nèka sampèyan. Nèka è dâlem bab napa nyamana, è dâlem babul tasawuf. Mangkèn nèka praktek è dâlem wudu. Bâdâ. Kanto ghi. Ta' napa. Ngangguy anu, ngangguy aèng sabâ' dengan cantèng. Ebbak kepèn. Cantèng otabâ napa ya? Ember. Mangkèn praktek sholat, praktek wudu, lastarè ka'dinto, sampèyan manabi berpertanyaan, atanya, ta' masalah. Ghi manabi ghulâ ta' onèng, ghi dhâggi' pèyèra bulân dâteng. È dâlem wudu ka'dinto, wudu ka'dinto sonnat dâri attas, dâri ka'dinto, sonnat dâri ka'dinto. Misal sampèyan dâri èrèng otabâ dâri bâbâ nèka ta' masalah. Tapè sonnat dâri attas, misal sampèyan dâri attas. Nèka perhatiyaghi bi' sampèyan. Sabhendherra aèng wudu nèka sakonè', ta' bânnya'. Wudu sakonè'. Nawaitul wudu'a nèka sonnat, sampèyan nglafadzaghi sonnat, tapè niyat sè teppa' ketika aèng bâdâ è mowa. Paham nèka? Kanto è kennèng, kanto jhughân è kennèng, anapa kopèng jhughân kodhu è kennèng aèng sabâgiyân. Ghi saè sadhâjâ, tojjhuwân kennèng, kanto kennèng jhughân. Paham nèka? Kecuali dhâggi' ka'dinto, bân nèka jhughân kennèng, bân nèka. Oke. Bân nèka, nèka jhughân kennèng. Bân tor jhughânan manabi orèng ka'dinto andi' berris, berrissa ka'dinto, kandhâ, kandhâ, kandhâ. Berrissa ka'dinto tebbel, cokop dâ' nèka. Ta' osa, tapè sonnat bâdâ nèka. Mon tebbel, tebbellâ napa? Manabi sakèt sekitar sameter ta' èkatèla' kolè'en. Mon èkatèla' kolè'en nga' nèka ghulâ kan rèpès. Kodhu è kennèng sadhâjâ mè' bâbâ. Paham nèka? Ya. Nèka bânnè ngosap. Karana aèng sè bâdâ ka'dinto bi' ghulâ èalirraghi bi' tanang. Bânnè ngosap, mon ngosap kan ta' ngalir. Nèka bi' tanang ghulâ dhibi' nèka èalirraghi. Nèka sonnat dâ' nèka. Paham nèka? Paham? Paham nèka? Nèka sonnat sebenarnya, nèka sonnat. Nèka anu kopèng nèka sonnat. Apa, nèka tello' pan, dâ' nèka. Paham, ngghi? Ngaki ghuru ghulâ kanto. Sopajâ jhân bânnya' ghânjhârân. Tapè mon memang wudu, dâ' nèka ta' masalah, sah jhughân. Tako' sampèyan, tako' cellep ghâllu. Tapè ta' ollè ghânjhârân, kan? Ta' ollè ghânjhârân. Terros sebagian ulama adhâbuwâghi dâ' nèka sonnat. Napa nyata nèka? Kolonggul, kolonggul nèka jhughân sonnat. Sebagian ulama adhâbuwâghi ka'dinto sonnat. Usaha'aghi kanan ka adâ', bân jhughân sonnat ngadhep kiblat. Nèka karana sampèyan anu, nèka ta' ngadhep kiblat. Sonnat jhughân ngadhep kiblat. Amit, ngghi, amit. Nèka sampè' kanto. Ghi sampè' kanto, ghi sonnat, ta' masalah. Tello kalè, nèka cokop sakalèyan ghi, praktek tello kalè. Selesai. Kèng lesso, mo. Nèka takhlilul asabi', nga' ghellâ' takhlilul asabi' nèka dâ' nèka. Mon bisa, mon bisa, mon ta' bisa ta' masalah, kadhâng. Intina sampèyan kaulâ terro, sampèyan kan sampè' kanto. Untuk napa? Soko. Bân kodhu merata. Jhâ' dhâng-kadhâng dâ' nèka. Dâ' nèka. Sret, lastarè. Pèngghir kanto ta' kennèng. Pas abhâjângnga, ghur-aghur biyasana. Nèka tè-ngatè. Malè napa? Malè, pon. Pon, Dun. Malè napa ka'dinto? Malè ibadana kaulâ sareng sampèyan nèka bhâdhi. Ibadah sampèyan 70 taon, 40 taon, ta' bhâdhi, sala kabbhi. Paham nèka? Nèka è dâlem tata carana awudu. Bâdâ pertanyaan? Nèka bagus pertanyaan. Sè partama, dâ' napa hokomma orèng binè' junub? Junub dalam keadaan haid. Nah, junub dalam keadaan haid, napa wajib mandi, napa bhunten? Dâ' nèka kan? Mandi ka'dinto untuk menghilangkan hadas raja. Sehingga dalam keadaan junub, mandi pun nèka tadâ' bhâdhina. Karena pagghun andi' hadas raja, karena posisi dalam keadaan haid. Èngghi dhâggi' mandina ka'dinto, èngghi lastarèna dârâ haid nèka lastarè. Paham nèka? Paham? Misal bâdâ orèng haid, junub, junub ka'dinto bânnè jima', jima' ka'dinto haram. Junub napa nyamana amèmpè, ternyata keluar napa nyamana mani. Junub, posisi dalam keadaan haid. Napa ka'dinto ghulâ kodhu wajib mandi? Sampèyan ka'dinto ta' wajib, maksud waktu itu tetep wajib mandi, tapè bukan itu. Anapa? Karena pertama, mandi ka'dinto tojjhuna untuk ngèlangaghi hadas rajâ. Sampèyan mon mandi dalam keadaan haid, ka'dinto ta' bâdhi. Karena posisina sampèyan dalam keadaan haid, èngghi posisina pagghun andi' hadas rajâ. Èngghi pagghun jhâ' mandi. Sampè' ketika, èngghi maksud jhâ' mandi, èngghi mon mandi, mandi. Maksud jhâ' mandi, jhâ' mandi, ta' osa mandi adus, ta' osa adus. Pon. Ini pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua, bagaimana hukumnya dalam hukum orèng haid tapè mandi keramas? Mandi biyasa, keramas. Èngghi hukumnya ta' masalah keramas ka'dinto. Hukumnya mandi, napa, keramas ta' masalah. Yang dipermasalahkan sebenarnya ka'dinto manabi bâdâ obu'na ka'dinto ghâggâr. Èngghi. Dalam keadaan haid otabâ nyoroy, aroy-soroy, obu'na ka'dinto, kadhâng orèng binè' mon tè-ngatè ka'dinto, kadhâng ketika haid ta' soroy. Oh, coba nèser lakèna. Soroy ta' masalah. Dâ' napa hukumnya, napa nyamana? Obu' ka'dinto ketika rontok. Dâ' nèka. Neng kètab Tausyih, bâdâ ulama dua pendapat. Sè pertama, napa nyamana? Obu' sè rontok ka'dinto kala'. Kala', napa? Kala' untuk napa? Dâgghi' mon mandiyâ sèram. Abhâreng, paham, ghi? Sèram. Karena kenapa? Ulama nèng mengatakan, karena ghu'-lagghu' neng akhèrat ka'dinto, sadhâjâna anggota bhâdhân sè lepas dâri bhâdhânna dhibi', ghu'-lagghu' èpabâli. Sehingga napa? Sehingga jhâ' sampè' dâri anggota badan ka'dinto abâli dalam keadaan ta' soccè, dalam keadaan junub. Ulama sè pertama. Sè nomor dua mengatakan ta' masalah. Karena apa? Karena ghu'-lagghu' sè èbângkèttaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi bhâdhân sè matè. Sè empon napa nyama terlepas, empon selesai. Ada urusan polè. Paham? Èngghi mon ghulâ dhibi' lebbi tè-ngatè sè pertama, lebbi tè-ngatè. Paham, ghi? Lebbi tè-ngatè sè pertama, misalnya asoroy, tetep asoroy, Pak, coba ta' asoroy. Asoroy mon bâdâ sè rontok, sabâ' ghâllu. Dâgghi' manabi mandi lastarè napa, haid ka'dinto selesai, baru napa nyamana, sèram kèya, padâ noro' sèram. Malè napa, ta' dhâddhi junub. Lastarè ka'dinto, obu' ka'dinto, sabâ', bhendhem. Obu' ka'dinto bhendhem. Paham nèka? Hukumèpon awudu ketika nyambung sungai. Kita kan bertartib, ya. Dalam wudu kan bertartib, ya. Oke. Ketika, kadhi napa hukumma wudu ketika nyebur sungai, langsung loncat gitu. Tetap niat tanpa tahu tartib napa dihitung ketika kan otomatis sè nèmpa keadaan kan sungai. Jadi, sè nomor dua, tetap niatnya ketika apa, ketika ada anggota tubuh sè pertama, napa sè kedua? Cuman bâdâ nèka dâri praktek. Ta' pahaman masalah, tapi bab laèn gitu ya. Pertanyaan pertama, dâ' napa hokomma orèng awudu nyabbhur, acabbhur? Acabbhur ka aèng, ka songay misal. Awudu acabbhur lem aèng, kadhâng napa memerlukan tertib napa bhunten? Paham, ghi? Tertib. Mungkin acabbhur, la tao sa. Ulama mengatakan igmas, igtimas nèka. Acabbhur ka'dinto parlo niat, tapè ta' parlo tertib. La cabbhur sambhur niat, niat kaulâ wudu'a. Pon cokop, pon. Sakèrana, sè pon, sebagian ulama adhâbu, sakèrana sampèyan jhâ', napa nyamana, maswen mowa tanang bi' soko, bi' cèthak bi' soko, nèka cokop. Paham? 2 mennit. Bro, bro, nèka, tapè ta' osa, ta' osa sakèrana bâktona sampèyan jhâ' napa nyama maswen mowa è lem è dâlem ka'dinto cokop. Kala' ghâllu 3 detik. Kala' 3 detik, ngghi, paham, ngghi? Acabbhur niat kaulâ, tapè niat bânnè dâri soko. Ketika maso' ka dâlem, niat. La maso' kabbhi anggota bhâdhânna, anggota wudun maso' kabbhi, nèka baru niat. Sakèrana niat diyem è dâlem ka'dinto, sakèrana cokop, sakèrana cokop maswen anggota wudu. Paham nèka? Ta' osa masowèn. Karena cokop sakèrana masowèn anggota wudu. Paham nèka? Katè mon acabbhur, manabi lem jeddhing, misalnya lebbi du kolla. Du kolla. Mon korang dâri du kolla kan pas dhâddhi musta'mal. Paham nèka? Ghi' bâdâ songay kan? Tadâ'. Tadâ'. Napa? Oh, bâdâ. Nèka pertanyaan, nèka pola praktek nèka, teman. Ta' Allahu a'lam, nèka pertanyaan nèka. Toman praktekaghi. Dâ' napa hukumma ajima' è bulân Ramadan? Bagus pertanyaan, bagus pertanyaan. Sè atanya kita abinè nèka. Bagaimana? Oh, bâdâ pa' jâ, pon. Hukumnya jima' è bulân Ramadan, mandina, dâ' napa mandina sebelum imsak, napa setelah imsak? Pertama, bâdâ ajima'. Paham jima', ka? Tako' ta' paham. Ajima' ka'dinto, manabi è bulân Ramadan nèka ollè. Ollè ajima' binè' è bulân Ramadan, tapè jhâ' sèyang. Dalam keadaan dhâggi' tempon ta' kowa pas anu, ta' ollè. Jhâ' sèyang. Malem, malem ta', bahkan sebagian ulama kèbâlâ. Sebagian ulama ka'dinto mon abhuka, mon abhuka, bânnè abhuka aèng. Enten ongghuwân, sebagian ulama mon abhuka ka kamar kaadâ'. Baru adâ'. Bâdâ, bâdâ enten, bâdâ enten kanta tadâ'. Enten, enten ongghu. Karena apa? Karena apa? Orèng ajima' ka'dinto yaj'al sofiyatul uqul. Bhâkal napa? Orèng ajima' nèka majernih pèkkèran. Enten ongghuwân. Ah, mon ta' anè-binè. Oh, ta' nyaman. Coba sampèyan lastarè ajima' ka'dinto. Rassa'aghi sebelum bi' lastarè. Walaupun lastarè, apa, andi' masalah, lastarè ajima', tennang atèna sampèyan. Fresh. Mangkana mon andi' masalah, ghi pon nèka. Ghâbây obhâddhâ. Ghi mon ta' andi', mon sè ta' andi' binè, ghi adu'a. Adu'a mon ta' andi' binè. Nèka, no, mon è bulân Ramadan. Mon malem ta' masalah, mon malem ta' masalah ghi. Mon sèyang sè masalah. Misal malem, misal malem ka'dinto ajima', misal ajima', mandina nèka ollè lastarèna imsak, napa kodhu sebelum imsak? Lebbi bhâghus sebelum imsak. Untuk tè-ngatè aèng tako' maso' ka, napa nyamana, ka dâlem. Mon mandiyâ lastarè imsak, ta' masalah, ta' bhâtal pasana. Selama aèng ta' maso' ka kopèng otabâ ka, napa? Èngghi pokokna lem lobângnga. Nèka paham nèka? Èngghi, èngghi nèka, insyaallah nèka toman pengalaman nèka. Èdhâm, èngghi ta' masalah. Èngghi ta' masalah. Bân malem ta' napa. Nèka è dâlem bab Ramadan. Bab Ramadan nèka banyak sebenarnya. Karena manabi orèng ka'dinto ajima' binèna è dâlem sèyang Ramadan,